Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Kam, beli pulsa Kam. Pulsa apaan, Mang? Indosat Kam, yang 100 giga. Buset deh, 100 giga buat apaan, Mang? Banyak amat. Gua kan kalau malam download video mulu, Kam. Video apaan, Mang? Sampai 100 giga? Video skandal, Kam. Ntar gua download. Kalau bosen, gua hapus dah. Begitu aja udah, sampai habis paketan gua. Gek. Pantesan kagak kawin-kawin lu, Mang. Lu aja belum kawin, lagi ngatain gua. Iya udah ya, nomornya sebutin. Bang, ada pulsa Telkomsel nggak, Bang? Subhanallah, cakep amat ini ya cewek. Kayak di video-video skandal. Ada, Cing. Yang berapa, Cing? Yang 1 giga aja, Bang. Vouchernya nggak ada yang 1 giga, Cing. Kalau mau daftar, pakai pulsa aja, Cing. Ya udah deh, pulsa aja. Ya udah sebutin, Cing, nomornya. Ntar saya isi. 0896 9696 sampai lebaran 96. Ini dia yang gue cari. Udah cakep, pinter ngelawak lagi. Kayak Mario Jawa. Ih, bisa aja Bang bibir besar. Emang Mario Jawa pelawak, Mang? Yailah, anak kecil diem aja, Pak. Udah sebutin yang bener, Cing, nomornya. Iya, Bang. 0896 3745 1111. Oke, siap. Udah masuk, Cing. Jadi berapa, Bang, harganya? 13.000, Cing. Bentar ya. Lah, kok nggak ada sih? Bentar ya, Bang. Udahlah, Kam. Pulsa gua kirimin. Iya, sampai lupa. Bang, saya pulang dulu ya. Ambil uang dulu. Udah kagak usah, Neng. Abang yang bayar aja sekalian ini. Ih, gak usah, Bang. Saya punya duit kok. Ya, Bang tahu, Neng punya duit. Tapi abang ikhlas kok, kagak ada niat apa-apa. Oh, ya udah deh, makasih ya, Bang. Iya, sama-sama, Neng. Ya udah, saya pulang dulu ya, Bang. Sekali lagi, makasih ya, Bang. Dah, apakah ini jodoh yang disiapkan Tuhan buat gue ya? Kagak mungkin dia jodoh sama elu, Mang. Masa bidadari mau sama bibir kuda Nil? Buset dia, sembarangan lu. Emang gue jelek banget apa? Udah tuh kirimin nomor cewek yang tadi ke gua. Kagak ah, ntar dia marah lagi. Bisa dituntut saya kalau nyebarin nomor orang tanpa izin. Yelah, mau lo gue pecat jadi keponakan gua. Kek. Ya udah ya, ntar saya kirimin. Seandainya gue ganteng, gue yakin cewek yang tadi pasti minta nomor gua, terus minta kenalan dia sama gua. Tapi apalah daya, muka yang pas-pasan dengan bibir yang berlebihan membuat diriku ini insecure. Bodoh-bodoh, beli lobot-lobot dan kabut aku bodoh. Ya, ayo lu pembawa duit deh. Kita pulang dulu ayo, ngambil duit. Ngapain tuh, Mang, anak lu? Kebetulan banget dah, iya. Wer, minjem gocap dulu, Wer. Anak gua kagak ngerti nih, minta beliin robot-robotan kabut aku. Ya ilah, ada aja ya. Emang duit lebaran habis apa? Duitnya di rumah, Wer, gua kagak bawa. Om, bagi duit om, buat beli robot-robotan om. Iyalah, sembabat banget dah, anak sama baba. Nih, sono kita beli. Ima aja om bibir. Wah, kagak. Om doer dek, bukan om bibir. Kagak. Emang lu doang, Wer, ponakan gua yang paling baik. Pokoknya gua doain terus lu, biar sehat. Terus nemu jodoh tahun ini. Dikata duit kali nemu. Lah, Neng kan yang tadi, yang di konter ya? Lah, abang yang kemarin di konter itu ya, bayarin pulsa Mila kan? Oh, namanya Mila. Nama abang Doer, Neng. Oh, Bang Doer. Neng, lagi ngapain di sini? Oh, saya lagi nunggu angkot, Bang. Nungguin angkot? Kirain nungguin abang. Kek. Ih, bisa aja, Bang. Emang mau kemana, Neng? Mau kerja, Bang. Ya udah, Bang, Mila jalan dulu ya. Tuh angkotnya udah ada. Iya, hati-hati ya. Wah, ternyata dia kagak sombong. Nyatanya gua aja ngobrol asik-asik aja dia. Tapi dia demen kagak ya sama muka kayak gua? Gua ke Thailand juga nih, operasi bool. Pok, kira-kira siapa ini ya yang jadi tukang buat renovasi rumah gua? Kan ada Madun, Ing. Yaelah, dia kerjanya kebanyakan ngopi, Wok. Dikit-dikit ngopi, dikit-dikit ngopi. Bisa-bisa 2 tahun baru jadi rumah gua. Gimana kalau Mang Pilar, Mang? Tadi gua udah ke rumahnya Mang Pilar. Dia masih ngerjain rumah orang. Kagak salah lagi udah. Mang Nomir gimana? Yelah, Mang Nomir mah kerjanya kongkong mulu, kayak ibu-ibu, mau gibah mulu. Tanya Mang Sungkem aja, Mang. Siapa tahu dia punya kenalan tukang bangunan. Dia kan kuli bangunan profesional, Mang. Iya juga ya. Yaudah yuk, kita paranin Sungkem. Come on bosku. Yuhu. Lah, ini gua kayak perempuan belanja mulu. Mentang-mentang di rumah berdua doang sama nyak gua. Kapan ya punya bini biar bisa gua suruh ke pasar belanja sayuran? Mau kemana bang? Neng Mila, abang mau ke pasar, Neng. Neng mau kemana? Mau berangkat kerja nih bang. Oh, mau kerja? Yaudah hati-hati ya, Neng. Iya bang. Yaudah Mila duluan ya bang. Ya ilah, sedih bener dah niat yang cakep di pagi hari. Andai dia jadi bini gua. Jamret, jamret. Wah, suara Neng Mila itu. Jamret. OTW. Jamret, jamret, jamret. Ngapa, Neng? Tas Mila dijamret, bang. Ya, dialah, abang kagak bawa motor lagi. Kejar! Jangan. Buset dah, kagak kekejar, Neng. Jamretnya pakai motor RX King, kenceng banget. Aduh. Iyalah, orang dia bawa motor abang jalan kaki. Udah, biarin aja bang, ikhlasin. Iya sih, tapi kagak ngapa emang tas Neng dijamret. Kagak apa-apa bang, orang isinya alat makeup doang kok. Untung dompet sama HP ada di kantong saya bang. Astagfirullah, sia-sia abang lari sampai ngos-ngosan. Lagian abang main kabur aja sih. Mila belum kelar ngomong bang. Yaudah, kagak mengapa dah. Yang penting Neng kagak ngapa-ngapa. Terus Neng kerja gimana ini? Wah, iya. Bentar, Mila telepon kantor dulu bang. Ya, HP Mila rusak lagi bang. Yah, dialah. Yaudah pakai HP abang aja nih. Neng hafal nggak nomor kantor Neng Mila? Kagak bang. Iya, Mila hafal nomor telepon teman Mila bang. Yaudah, pinjam bentar ya bang. Akhirnya di ACC juga telat masuk. Nih bang HP-nya. Makasih ya bang udah bantu Mila. Iya sama-sama Neng. Pakai aja HP abang Neng. Siapa tahu ada hal penting dari kantor. Lah, nanti abang pakai buat telepon gimana? HP Neng Mila sini abang bawa. Nanti abang servis ke konter yang kemarin Neng beli pulsa. Oh begitu. Ya udah nih HP Mila. Tapi bener ini, gak apa-apa bang. Iya Mila. Ya udah berangkat Gi. Tuh ada angkotnya tuh. Iya bang. Iya, nanti kalau Mila mau ambil HP Mila gimana bang? Neng cari aja gang depo yang ada tulisan DC Pinjol dilarang masuk. Nanti tanya aja rumahnya Bang Doer. Orang situ kenal semua Neng sama abang. Oh, oke deh. Ya udah Mila berangkat ya bang. Iyalah, orang di situ yang bibirnya duer gua doang. Kek. Ya Allah, apakah ini rencanamu ya Allah untuk mempertemukan jodoh terbaikku? Atau hanya tamu yang singgah sebentar lalu pergi seperti biasanya? Woi, mau mati lu ya? Lagi melongo di jalanan. Iya bang, maaf. Kam, sungkam. Kam, Depok kam. Lah, koi. Giliran Depo aja keluar. Dasar cucu Zeus. Kirain bener-bener Depok. Sampai buru-buru saya. Udah kam, berhenti nyelot. Kagak ada yang namanya judi bikin kita kaya, bikin kita bahagia. Yang ada cuma bikin sengsara. Yelah mang, kayak kagak pernah muda aja. Justru gue ngikutin lo, jangan sampai masa muda lo kayak gue dulu. Gangsak gara-gara selot. Makanya mang, jadi penjudi yang handal. Mana ada penjudi handal? Yang ada ngabisin modal lo. Kagak ada menang ada kalau saya debat sama Mang Toing. BTW, ngapain Mang Toing kesini? Ini kem, gue mau nanyain, kira-kira lu punya temen tukang bangunan profesional nggak? Lah banyak mang. Ono patung Liberty emang siapa yang bikin ayo? Temen lu Mang Sungkem? Bukan lah, gue juga nggak tahu makanya gue nanya. Dasar petir kali dua. Udah ada apa kagak temen lu? Ada mang, tenang aja udah. Saya telepon dulu ya. Halo Il, Toil, lu lagi ada kerjaan nggak? Kebetulan banget, Il. Di tempat gue lagi butuh tukang profesional nih. Lu mau kagak? Oke, siap. Ya udah, kalau begitu lu kesini ya besok. Ntar gue serok dah. Oke, siap. Mau, Mang, temen saya Toil namanya. Dia tukang bangunan handal, Mang. Udah masuk TV soalnya dia. Ya udah, ntar lu sama dia berdua ya kerjanya. Siap itu mah. Ngomong-ngomong, kasbon dulu boleh kagak, Mang Zepe, buat beli nasi padang, Mang? Sebelum makan, Mang, dari kemarin. Belum kerja belum apa, udah kasbon aja lu kem. Paling juga buat depo, Mang. Lu jangan fitnah, Meng. Fitnah lebih kejam daripada tidak memfitnah. Gue nggak sejahat yang lu kira, Meng. Udah. Nih, Kem. Besok ke rumah gue ya sama temen lu. Kita bicarain soal belanja bangunan. Siap, 86 bosku. Kemana sih ya Yosi? Udah gue cari ngalor ngidul ngetan, kagak nemu juga tuh bocah. Meng, lu ngeliat anak gua, Meng? No, lagi main sama Pijay. Pijay siapa, Meng? Buset, Pijay anak tirinya Mang Goden, Mang. Namanya Pijay. Baru tahu gua. Udah kayak orang India ya. Tadi mah Sanjay Idut aja kelanjuran. Anak lu aja namain Takur, Mang, biar serem. Hihi. Mata lu, anak gua ganteng banget kayak gua, dinamain Takur. Lu aja anak lu namain Ladusing. Buset, musuhnya siapa dong? Udah senono, cari anak lu. Udah, biarin. Dasaran mainnya kagak jauh. Lah, terus tadi ngapa lu cari ayo udah? Disuruh makan sama emaknya. Tapi kalau di rumah Goden mah, ilok anak gua kelaparan. Parah lu, Mang. Anak sendiri disuruh numpang makan di rumah Mang Goden. Biarin, Meng, mumpung Goden launya lagi banyak. Ayah, ayah. Si Kohar nangis dipukul Pijay, ayah. Kohar? Iya, dah. Anak gua diapain, Tong, sama Pijay? Oh, anak lu Kohar, Meng, ternyata. Kayak nama Arab, Koharun tak turun-turun. Kakak. Gua bawa pulang dulu dah, anak gua. Ayah, beliin Yosi sarung tinju, ayah. Lah, emang apa, Tong? Buat mukul Pijay, ayah. Buset, jangan, Dek. Ketok aja palanya pakai sendal bakyak, Dek. Emang Dede diapain sama Pijay? Yosi didodok, ayah. Tapi dia Yosi jedodin, ayah, sampai nangis. Lah, kan Yosi menang. Udah bikin Pijay nangis. Bodoh pokoknya beliin tembakan buat nembak Yosi, bodoh. Iya. Yosi, ini Pijay lu apain sampai benjol begini? Hah? Lah, lu pakai emosi, Den. Namanya juga bocah. Emang lagi masa-masanya ini mah. Lah, cuman aja ini anak gua sampai jengker begini nangisnya. Tuh, lu lihat tuh, benjol sampai ungu banget. Wah, iya tuh, kayak tanduk muda, kakak. Lah, kok lu tawa, Lai? Oh, lu ngeledek gua ceritanya. Buset dah, emosian banget lu tua-tua. Yosi, minta maaf sama kakak Pijay. Nggak mau. Yosi tadi dikeroyok sama Pijay sama Kohar. Lah, tapi kan lu duluan yang main sama Kohar. Iyalah, Kohar kan teman gua. Terus Kohar bantuin lu, ngapa yo? Iyalah, gua kan paling kuat. Dia takutlah sama gua. Permisi, Pak. Iya, Dek. Ada apa ya? Numpang tanya, Pak. Rumahnya Bang Doer di mana ya, Pak? Oh, ponakan saya itu, Dek. Kira-kira ada perlu apa ya, Dek? Ayah, pulang, ayah. Oh, ini saya mau balikin handphonenya Bang Doer, Pak. Ayah! Iya dulu, Ed, ya. Dan, ingat bini, Den. Ed, dah. Itu, Neng, rumahnya cat ijo yang ada ngalor. Tuh, ada emak-emak di depannya. Oh, makasih ya, Pak. Permisi, Ibu. Apa benar ini rumah Bang Doer? Iya bener, Neng. Ada apa ya, Neng? Ini mau ngulangin HP-nya Bang Doer, Bu. Oh, ya udah duduk sini. Nantinya panggilin Doernya. Iya, Bu. Neng Mila, nyasar nggak tadi kemari? Enggak lah, kan Mila nanya sama orang-orang, Bang. Bagus dah, kalau begitu. Neng mau minum apa? Udah makan belum? Udah, nggak usah, Bang. Mila bentar doang kok, cuma mau ngulangin handphone Bang Doer doang. Soalnya Mila lagi ada janji lagi, Bang, sama temen Mila. Ya, gimana ya? Ya udah, kirain mau ngobrol-ngobrol dulu gitu. Ya udah nih, HP Mila udah Bang servis. Cuma ganti LCD doang satu. Wah, mahal dong, Bang. Ya udah, Mila ganti deh ya. Berapa, Bang? Udah nggak usah, abang ikhlas kok. Serius bang, Mila ganti. Mila sengaja bawa uang lebih dari rumah. Udah pegang aja buat Mila, buat ongkos kerja. Ih, abang gak mau ah. Mila gak mau punya utang bang. Lah, emang Neng minjem? Kan kagak. Ya udah sono, ntar temen Neng nungguin noh, kesian. Bang, seriusan sih? Iya serius. Udah teduh noh, ntar kehujanan Neng Mila. Ya udah deh, sekali lagi terima kasih banyak ya bang, udah nolongin Mila berkali-kali. Pokoknya Mila janji deh kalau abang perlu Mila akan selalu ada buat Bang Doer. Ya udah, Mila pamit ya bang. Lebay ah, bol abang sampai endut-endutan ini, denger lah. Kek. Ya, kok hujan sih? Ini baru rencana Tuhan. Ihuy. Mila sih kelamaan ngobrol sama abang. Ah, ini mah hujannya aja yang lebay. Gak boleh mendung dikit, udah nangis. Lah, kayak wanita galau. Mila kayak gitu ya kalau lagi galau. Ih, enak aja. Mila mah wanita strong, Bang. Sorry ya. Goroh, coba sini abang bikin galau. Yeah, emang abang cowok Mila? Wah, iya. Tapi mending galau saat belum jadi pacar, Neng. Daripada udah jadi pacar, terus bikin galau, yang ada putus. Wah, iya. Bisa aja, Bang. Kira-kira lama nggak ya hujannya? Awet ini mah, Neng. Kayak cinta abang. Kekek. Apa sih? Gombal ih. Cie. Ya, nenek-nenek, kuping aja ya. Tadi itu mahnya abang ya? Cantik ya, Neng? Kayak Betty La PA. Bisa aja, Bang. Mirip banget, Bang, bibirnya. Kek. Itulah yang dinamakan buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Kecuali jatuhnya disengket orang, Neng. Kek. Hajar terus anakku. Udah, Pak, Mak. Duer malu ini. Deh. Ih, lucu banget tau mahnya abang. Dan nenek-nenek. Rese bener dah. Jadi malu kan gua. Ya ilah. Ngapa manis banget sih ya Neng Mila? Dia tahu kagak ya kalau gua demen sama dia? Ilok dia biasa aja setelah apa yang terjadi kemarin di rumah gua. Kayak sih kagak dia. Paling juga dia biasa aja. Sadar diri aja sih gua mah. Udahlah, gak perlu berharap. Yang ada sakitnya juga makin dalam lagi. Wer, belanja lagi kita. Nyak lagi live Facebook ini nanggung. Buset dah, nenek-nenek, bener dah. Ingat umur apa nyak? Anak ya, kalau disuruh bukannya dilaksanain, malah protes mulu. Mau lu, mak kutuk jadi kadal pasir. Andalan banget dah kalau ngomel, mengutuk mulu. Udah kayak manya maling duit rakyat. Ya udah ya, luar belanja. Begitu tuh efek nenek-nenek gabut. Gara-gara jadi janda 10 tahun, pagi-pagi udah live Facebook. Mending amat seru live-nya. Ini mah berumpi doang berjam-jam. Kagak ada faedahnya sama sekali tuh mah. Ada Bang Doer. Belanja lagi, Bang? Iya, biasa. Laki-laki teladan emang begitu, Neng. Kudu nurut sama perintah orang tua daripada dikutuk jadi kadal pasir, Abang. Neng mau berangkat kerja itu? Iya, Bang, biasa rutinitas. Ya udah, Mila duluan ya, Bang. Ya, Neng, hati-hati. Gimana kagak mau berharap kalau tiap pagi ketemu mulu? Aduh, pusing aing. Permisi, Bang. Numpang tanya. Iya, ada apa ya, Pok? Ih, kok empos sih, Bang? Saya kan masih muda tahu, Bang. Ya emang sih, saya janda. Tapi saya masih muda, Bang. Hah? Janda? Waduh, janda apa perawan ini ya? Kaget banget, Bang. Ada apa emang sama janda? Kagak, Pok. Kagak, Neng. Abang heran aja gitu. Kok bisa sih masih muda udah jadi janda? Yaelah, malah seksi banget lagi. Belahan semangka ini mah. Ya, namanya juga jodoh, Bang. Kita kan cuma menjalankan yang terbaik. Tapi kalau takdir sudah menentukan, ya mau gimana lagi? Iya juga sih. Tapi Neng, mau nanya apa tadi? Oh, iya. Kontrakan yang deket-deket sini di mana ya, Bang? Jodoh emang agak kemana ya? Wah, kebetulan, Neng. Kalau abang punya kontrakan yang masih kosong. Serius, Bang? Nanti abang bohong lagi. Terus yang ada saya diculik. Buset. Kagak lah, Neng. Orang sini juga tahu kalau abang juragan kontrakan. Yaudah, mau kagak nih? Oh, yaudah deh. Mau, Bang. Meng, Doer, Meng. Buset, Mang Doer ceweknya oke juga tuh. Ini mah cewek-cewek Instagram, Mang. So tau lu, Meng. Siapa tahu cewek Oyo ini dibawa sama Doer. Buset dah, dana gua tiba-tiba sempit ini ya. Kayaknya ada yang berdiri tegak, tapi bukan keadilan dah. Nah, kagak jauh, Neng. Kontrakan abang. Pokoknya patokannya Gang Depok. Oh, di dalam gang ya, Bang? Stop. Ini cewek luar. Pengennya sih begitu, tapi sayangnya bukan, Ok. Neng ini lagi nyari kontrakan. Alhamdulillah dah kalau bukan. Buset. Mereka siapa sih, Bang? Kenalin Neng, abang temennya Mang Doer yang paling imut di kampung sini. Panggil aja Abang Stephen William. Buset dah, ingat bini di rumah Meng. Abang juga temennya Bang Doer Neng. Abang biasa dipanggil Bang David. David tompel lu kejepit. Latahan buat lu kalau ada wadon, dia. Udah ya Neng, kita jalan lagi. Ikut. Ikut juga. Nah, ini kontrakan abang Neng. Iya, ngomong-ngomong, Neng namanya siapa ya? Abang lupa kenalan tadi. Nama Neng Rohaya Bang, panggil aja ya. Nama yang indah seperti harapanku. Mang, udah jadul rayuan lu Mang. Neng, kalau ada apa-apa ngomong aja ya Neng. Abang William siap 24 karat. Maksudnya 24 jam buat jagain Neng. Hihi. Yailah, malu-maluin gue buat lu pada. Udah pada diem lu. Assalamualaikum. Kam. Lu Kam. Waalaikumsalam. Kenapa bos? Sini lu gue bisikin. Ya, perasaan gue udah kagak enak ini mah. Udah kagak pakai dibisikin. Udah paham gue bos. Ini siapa Bang? Kok ada orangnya? Ini petugas kebersihan di kontrakan abang Neng. Namanya Sungkem bin Pakem. Yang sabar ya Kem. Makanya kalau ngontrak jangan nunggak mulu lu Kem. Wah. Tenang Mang Sungkem, kandang kambingnya Mang Godan masih lebar. Ntar gue pinjemin tiker dah, gimana? Bodo amat. Nih Kem, upah lu. Udah sono, ke kontrakan Depok. Buset, tega bener dah bos Doer. Tambahin ke cepet lagi. Tambahin mata lu bengkak. Masih mending gue bagi lu. Mau lu gue tagih tunggakan lu yang nunggak 2 bulan. Iya. Oke, siap deh bos. OTW Depoy. Ayo Neng, masuk Neng. Lu pada mau ngapain? Ya ilah, pelit amat Wer. Gue mau ngeliat juga di dalamnya ada apa aja. Iya Mang Doer, saya kan penasaran di dalamnya ada apa aja. Ya, akal lu udah gue tebak. Udah biarin. Lagian kan kita nggak ngapa-ngapain. Tuh, dengerin Wer. Gue rendam juga tuh bibir di minyak tanah biar megar. Wah, kakak. Buset, yaudah yuk. Kam, isi saldo dana kan cepet. GVL, gak pakai lambat. Lah, pulsa yang kemarin belum lu bayar, Mang. Pulsa yang mana, Kam? Pura-pura amnemia dah. Yang kemarin, yang buat nelpon keluarga lu di kampung, Mang. Yang lalu mah, biarlah berlalu, Kam. Sekarang waktunya membuka lembaran baru. Wah, utang mah kagak ada yang berlalu, Mang. Kecuali kalau dibayar baru berlalu. Udah, ntar gue bayar kalau gue kerja sama Mang Toing. Tenang aja lo. Intinya mah sekarang gue ngisi saldo dana nih. Keburu kagak gacor nih aki-aki Zeus. Iya udah ya, gue catat omongan lu ya. Wah, pas banget ada lu Kem. Gimana teman lu? Kapan kesininya? Besok Mang, dia sampai. Entah kalau udah sampai, saya ke rumah Mang Toing dah. Bagus dah kalau begitu. Terus lu ngapain di sini? Mau ngisi saldo dana dia Mang, buat depo. Kagak Mang, saya buat beli token. Sungkem, mau sampai kapan lu depo terus? Mau sampai kapan lu ngabisin duit lu cuma buat memperkaya bandar-bandar judi slot? Sadar Kem. Tipis-tipis doang Mang deponya. Tipis-tipis juga lama-lama tebel Kem. Belajar dari yang udah-udah Kem. Banyak yang rumahnya kejual, tanahnya kejual, harta bendanya kejual, keluarganya jadi korban. Cuma karena berawal dari depo tipis-tipis, lama-lama jadi dede, depo gede. Lu kan perantau Kem, harusnya lu sadar diri. Ada keluarga lu di kampung yang lagi doain lu biar lu jadi orang sukses. Mumpung belum terlambat, udah berhenti dari sekarang Kem. Tuh, dengerin langsung Kem. Iya Mang Toing. Lu jangan lihat siapa yang ngomong Kem, tapi dengerin apa isi omongannya. Coba buka pikiran lu lebar-lebar. Gue yakin pasti lu bisa berhenti main slot. Soalnya cuma dengan pikiran yang sehat kita bisa berhenti main slot. Iya Mang Toing. Jangan iya doang. Kalau bukan orang terdekat lu yang nasehatin lu, siapa lagi Kem? Gue nasehatin lu karena gue peduli sama lu. Jangan sampai ada korban slot lagi. Yaudah dah, gue mau balik dulu dah. Besok jangan lupa ajak temen lu ke rumah gue. Dengerin tuh nasihat Mang Toing. Emang kagak mau lu jadi kebanggaan keluarga di kampung Mang? Iya gue tahu Kam. Ya udah itu isiin saldo gue cepetan. Lah, masih mau depo lagi lu? Nanggung ini ngabisin. Abis ini udah berhenti gua. Buset dah, percuma Toing nasihatin panjang lebar kalau masih depo aja. Susah dah nasihatin setan. Ntar dah kalau kalah penasaran lu. Urusan gua itu mah. Udah cepetan ngomong mulu lu. Iya udah ya. Bang, mau kemana? Kok buru-buru banget? Mau pulang, Neng. Yaudah bareng yuk, pakai payung biar abang gak sakit gara-gara hujan. Iya dah, ayo. Neng Mila, baru pulang kerja juga, Neng. Iya Bang. Yaudah, Mila duluan ya Bang. Iya, ngomong-ngomong, ceweknya cantik juga ya Bang. Buset, dia main pergi aja. Itu siapa Bang? Itu teman abang, Neng. Oh, temen. Yaudah lanjut lagi Bang, keburu gede hujannya. Wah iya, kudu buru-buru ini mah. Ayo Neng. Deh, ngapa bisa pas begini ya? Jadi kagak enak kan gua sama Neng Mila. Pokoknya jangan jujur banget, Il. Semen sama pasir harganya naikin aja. Lah, ntar kalau bos lu tahu bagaimana yo? Ya ilah, bos Toing mah kagak tahu dia harga-harga di material. Tapi kalau dia tahu, lu tanggung jawab ya. Lah, bareng-bareng lah tanggung jawab. Kan kalau berhasil, lu juga dapat bagian. Iya kalau berhasil, kalau kagak bagaimana? Udah jujur aja, ribet lu mah. Faya dah, upil lulur kadut. Ayo dah ke rumah bos Toing. Assalamualaikum, bos Toing. Waalaikumsalam. Lu Kem, gimana Kem? Jadi kagak? Jadilah bos. Ini saya udah ngajak teman saya nih. Iya, kenalin, nama saya Toil bos. Oh, ini Toil. Ya udah, bagaimana jadinya Il? Jadi begini bos, saya kudu ukur dulu panjang kali lebarnya, biar enak ngecaknya. Sama apa aja yang kudu dibeli buat bahannya. Ya udah yuk, ukur aja dah. Kira-kira bos mau model rumah yang bagaimana ini? Yang modern apa yang klasik? Apa kayak rumah Tuyul dan Bayul? Emang bisa lu bikin rumah Tuyul dan Bayul? Kecil itu mah, saya bikin apa juga bisa. Kecuali satu yang saya nggak bisa, bikin wanita jatuh cinta sama saya. Udah bikin yang klasik aja. Ya udah yuk kita ukur. Iya, ntar sekalian renovasi ruko gue juga ya, buat usaha isi ulang air gua. Aman itu mah, Mang Toing. Ya udah, kita ukur dulu ayo. Nih bos catatannya sama total harganya. Ini bener ini, totalnya 300 juta. Yakin gak lu? Bener bos, itu udah sama renovasi ruko bos. Coba aja cek di Google, kalau enggak langsung ke materialnya. Nah, gue demen nih kalau tukang jujur begini. Gue doain deh biar berkah hidup lu, kagak kayak sungkem dangsak. Saya mulu disalahin. Yaudah, gue bayar borongan nih, biar bisa lu belanjain langsung. Gue tinggal terima beres dah. Sekalian rokok sama uang makan lu berdua. Lah, lebih nih bos. Itu hitung-hitung lu udah jujur bang. Ya udah, kerjain yang rapi ya. Ingat pesan gua, jangan mau dihasut sama sungkem ya bang. Buset. Ya udah, terima kasih ya bos. Semoga aja lancar usahanya. Ayo Kim, kita belanjain. Berangkoy. Kok gua gelisah aja sih ya? Gimana ini gua jelasinnya ya sama Neng Mila? Tapi dia cemburu kagak sih sama gua? Apa cuma perasaan gua doang ya yang kepedean? Wer, belanja sono, keburu siang no. Wah, kebetulan. Kali aja ketemu Mila di jalan yang kayak biasanya. Sini Nyak. Lah, tumben lu langsung mau. Biasanya juga ngoceh-ngoceh dulu lu, baru mau jalan. Tuh, giliran orang mau, dikata begitu udah. Udah sini. Nih, sekalian beliin ikan gabus ya. Nyamuk nyayur gabus dipucungin. Oke, siap Nyaku. Gua tungguin ah, kali aja dia lewat. Ini mah udah sampai PT kali orangnya. Aduh, gue belanja dulu dah. Wer, ke pasar. OTW. Bocah tumben ya, semangat banget. Kagak biasa-biasanya dia langsung mau kalau disuruh. Biasanya nungguin gua ngomong ngutuk dulu baru mau. Masa iya ketinggalan Neng Mila lagi gua, baru jam 6 pagi. Wah, ada Bang Doer. Lagi ngapain bang sendirian kayak styrofoam di tengah lautan terombang ambing? Bisa aja Neng Aya. Abang mau ke pasar Neng, belanja. Neng mau kemana? Pagi-pagi begini. Kerja lah bang. Emang kerja di mana Neng? Di KBN Cakung bang. Awas Neng. Woi, kalau bercinta jadi jalanan. Suwe lo. Wah, mata lu kotok. Ketahuan jalanan gede. Naik mobil minggir aja minggir. Ini udah belum bang pelukannya? Astagfirullah, maaf Neng, maaf. Permisi bang. Yah, ada Neng Mila lagi. Dia ngeliat kagak ya tadi? Neng, Neng Mila. Yah, dialah, dia main pergi aja. Ya udah, ayah jalan dulu ya bang. Iya, hati-hati ya Neng. Pokoknya besok gua harus ketemu sama Neng Mila. Soalnya perasaan gua kagak enak ini. Kem, ambilin bakul 5 Kem. Oke siap. Nih In. Buset dah, paku ukuran 5 Kem, bukan paku 5 biji. Yah, dialah, katanya doang lu, tukang profesional lu. Oh, ngobrol dong kalau paku ukuran 5. Nah, yang plastik hitam ukuran 5 semua lo. Wah, udah mulai dikerjain nih. Numpang ngopi ah. Lah, beli sendiri lah. Buset, pelit amat lu mang. Kem, kalau bukan ide gua sama Cimeng, kagak bakalan lo dipilih sama Toing buat ngerjain rokonya dia. Tuh, dengerin mang. Bisa bener dah, gue disekak mat. Ya udah beli nih. Tapi kopi aja ya, jangan sama gorengan. Gue udah kenyang masalahnya. Lalu enak udah kenyang. Lah gua belum ini. Sama mang, saya juga lo nyarap ini dari pagi. Aduh, tekor ini mah. Ya udah nih, kalian dah beli gorengan. Berangkat Meng. Lah, ayo lo berdua lah. Ya ilah, tibang beli gorengan doang pakai berdua. Udah sono jalan. Kagak ada yang mau nyulik lu lagian Meng. Tahu ah, bisa bener alasannya. Tapi kembalinya buat saya ya semua. Lah, bagi dua lah. Lah, duit gue itu. Kagak. Enak banget lu. Gue beliin kopi sama gorengan. Masih diembat juga kembaliannya. Ya udah lu jalan nih, Mang. Buset. Di mana sih pikiran lu pada? Udah sini dah duit gue ah. Sorry. Duit yang udah dikasih tidak bisa dikembalikan. Wah, cabut, Meng. Gas kuy. Lah. Duit gue, woi. Yah, dialah. Tekor deh ini gue. Gue sumpahin keselak bakon jengkol apa lu berdua. Woi, sungkem. Paku. Ambilin. Ntar gue paku pala lu nih. Oke, siap. Lah, kenapa nangis? Yosi kagak diajak main sama Picay sama Kohar ayah. Lah, emang apa kagak ditemenin? Yosi nggak punya mainan baru ayah. Ya ilah, mainan apaan sih? Mainan robot-robotan kabut aku ya. Beli aja sono beli. Nih, beli robot Gundam gitu yang kerenan. Hore, robot Gundam, hore. Lah, ngapa dong? Picay kagak ditemenin sama Yosi, sama Kohar ayah. Lah, ngapa mulanya emang? Yosi punya mainan baru ayah. Mainan apa sih lagi? Robot-robotan Gundam ayah. Ya ilah, dibang robot-robotan doang nangis. Beli aja sono beli. Nih, beli robot-robotan Battle Box. Hore, beli robot-robotan Battle Box hore. Ya, buruan lah. Belanja kagak? Ini baru anak teladan. Udah sono kita jalan, mumpung masih jam 6 pagi. Nah, duitnya sinilah. Udah pakai duit lu dulu ngapa? Udahlah. Yaudah ya. Pokoknya harus ketemu Neng Mila. Wah, ada Neng Aya. Gue ngumpet dulu dah. Untung jangan kagak nyiep. Andai nya gua kagak ngomong. Kagak. Pokoknya nyak kagak mau punya mantu janda. Nyak maunya perawan. Kagak puyeng-puyeng gua mikirin mana janda mana yang perawan. Yang penting laku. Gua tungguin dulu dah Neng Mila, mumpung masih 6:30. Buset ya, udah jam 7 lewat banyak, belum kelihatan juga orangnya. Apa jangan-jangan dia berangkat dari subuh ya, biar kagak ketemu gua? Tuh kan, dia beneran menghindar dari gua. Berarti kalau begitu artinya dia cemburu gua deket sama Neng Aya. Aduh, antara senang tapi gelisah sini gua. Ming, mumpung tanggal merah, kita depo yuk. Lah kuy, mumpung libur kerja, hajar terus aki-aki uban. Wah, tanggal merah. Buset, pantes Neng Mila kagak nongol-nongol dari tadi. Ternyata dia libur tanggal merah. Malah gua udah pede banget. Aduh, malu. Ngapa tanggal merah kagak nauin banget ya? Kagak tahu kali, gua pengen ketemu Neng Mila. Tunda dulu kek, tanggal merah besok. Aduh, jadi gegan ada gua. Bisa galau merana. Suai bener dah. Gua udah getol-getol bangun pagi buat ketemu Neng Mila. Taunya dia libur kerja. Kagak nauin banget dah tanggal merah. Kalau begini kan gua jadi pemasaran. Lah, dari mana lo, Wer? Biasa, dari pasar. Kagak nyangka gua. Di balik bibir yang membleh, ada jiwa keibu-ibuan juga di dalam diri lo, Wer. Mata lu, kalau agak terpaksa juga gua agak bakal mau nyuk. Buset ya, marah amat lu. Ke ruko gua yuk, kita lihat kerjaan Sungkem sama Toil. Udah beres apa belum dia? Lah, kuy. Tapi anterin gua dulu naruh sayuran ya. Ya udah, kan emang lewat rumah lu. Iya ya, kak. Ayo dah. Dah, udah main di Zeus, di Intes, sampai di Mahyong. Kagak ada skater gratis. Pahit amat ya ini main. Biasa admin sialan. Kom. Penasaran dah gua kalau begini. Depo lagi kagak ya? Kom, sungkem. Ngapa sih, Il? Kayak kambing nyari emaknya lu, manggil-manggil aja. Gak tahu gua lagi berjuang apa. Sungkem, kerja main HP aja lu dari tadi. Bantuin gua ngecat lah ini. Ini kan gua bantuin, Il. Bantuin ngapain lu? Dari tadi main HP aja. Bantuin doa, Il. Biar supaya lu cepet kelar. Buset dah. Lagian gua kagak butuh doa lu. Emang doa lu manjur apa? Udah cepetan bantuin gua sini. Udah, ngasih aja dulu. Gak ada Bang Toing ini. Santai aja dulu. Ntar kalau ada Bang Toing, baru udah kerja lagi. Ini nih, yang bikin pengangguran makin banyak. Udah dikasih kerjaan, bukannya dikerjain, malah disia-siain. Dasar pemuda males lu. Pantes lu, kagak sukses kem. Ya ilah, yang kerjanya rajin aja tetep gak sukses-sukses. Itu lu tahu, yang rajin kerja aja kagak sukses, apalagi kayak lu yang males. Blangsak dah lu. Udah ngomong mulu lu, Il. Santai aja dulu, gak ada Bang Toing. Lagian dari tadi kerja keras mulu. Masuk dulu mah, bisa keles. Kom. Udah santai aja. Kom, sungkem. Ngapa sih, Il? Ada Bang Toing. Udah, Il, ayo kerja. Biar dapat selesai nih kerjaan kita. Jangan ngasal mulu, Il, kalau kerja. Kita harus saling bekerja biar cepat selesai. Ya gak, Bang Toing? Kam, sungkem. Gimana mau jadi orang lu kalau kerja kuliah aja lu main-mainin? Gimana mau bayar kontrakan lu, Kem, kalau lu males-malesan? Anu Bang Toing, tadi saya lagi WA keluarga saya di kampung. Emang gua kagak tahu lu lagi main slot. Gua tahu, Kem, suara-suara kehancuran. Kem, kan kemarin udah gua bilangin lu. Mau sampai kapan lu ngasih duit halal lu ke bandar slot? Sampai lu bener-bener kagak punya apa-apa baru sadar gitu. Kagak bakal menang lu main slot, Kem. Susah, Ing, nasihatin bocah kayak Sungkem. Dia mah makin dinasehatin makin jadi. Udah pecat aja, Ing. Biar dia nggak punya duit buat depo. Percuma kalau dia dikasih kerjaan duitnya dipakai buat depo sama dia. Sama aja kita membuka jalan kehancuran buat Sungkem. Jangan Bang Toing, jangan pecat saya. Makanya jangan depo mulu lu. Mendingan duitnya buat keluarga lu di kampung. Bisa, Mang, saya udah depo banyak, Mang. Tapi belum kebalikan modal saya. Kali aja kalau saya depo lagi bisa kebalikan, Mang. Kalau udah kebalikan, baru dah saya berhenti. Modal lu kagak bakalan balik, Kem. Ikhlasin aja. Kalau lu mikirnya mau balik modal, kagak bakalan bisa berhenti lu. Yang ada makin dikuras duit lu. Sekarang judi slot udah jadi salah satu yang bisa menghancurkan hidup, Kem. Udah saya bilangin begitu, Bos. Tapi dia kagak dengerin. Udah gini aja, ntar duit gajian lu gua kasih Toil, biar dia yang ngasih keluarga lu di kampung. Setuju saya, Bos Toing. Jangan, Mang. Entar saya bayar kontrakan gimana? Ntar gaji lu sebagian gua kasih Doer langsung buat bayar kontrakan. Saya janji dah kagak depo lagi. Tadi itu yang terakhir depo saya, Bang Toing. Janji penjudi slot itu jarang ada yang tepat. Gue juga dulu lagi gila slot, kagak pernah tepat janji. Udah lanjut kerja lagi. Kalau gue liat lu main slot lagi, awas lu. Gue pulangin lu ke kampung. Gue usir juga dari kontrakan gua. Iya Mang, maaf Bang. Lah, itu kayak yang gila ya? Kok dia sama cowok ya? Apa dia udah punya cowok ya? Ketinggalan setar deh gua. Udah ya, Fer, kita balik. Lu balik duluan aja, Ing. Gua masih ada urusan soal masa depan gua. Gua pergi dulu ya. Buset dah, kayaknya penting banget itu urusan. Ya udah, gua balik dulu ya, Il. Kalau sungkem begitu lagi, ngomong aja sama gua. Oke siap bos. Lu ngapa kagak bilang-bilang sih, Il, kalau ada Mang Toing? Tadi kan udah gue panggil lu. Lu nya aja kagak menengok. Jadi nggak enak gua sama Mang Toing. Makanya taubat kem, main slot. Nggak inget emang lu, cerai sama bini lu gara-gara judi slot. Jangan kenceng-kenceng ngomongnya, ntar ada yang tahu. Udah ya kerja lagi. Oke siap. Makasih ya Bang. Nih Bang ongkosnya. Ya, kagak ada kembaliannya Neng. Udah ambil aja buat abang. Makasih ya Neng. Sering-sering aja ngojek sama saya ya Neng. Setahun aja Neng ngojek sama saya, bisa bikin rumah saya. Kakak. Ya udah, saya jalan lagi ya. Iya Bang. Alhamdulillah, ternyata cuma tukang ojek. Berarti masih ada kesempatan buat gua. Gua harus jelasin semua ke Neng Mila, biar dia nggak mikir yang kagak-kagak soal kemarin. Neng Mila. Ada apa Bang Doer? Ntar ceweknya marah lagi. Cewek yang mana Neng? Abang masih single Neng. Yang kemarin yang pelukan sama Bang Doer. Siapa kalau bukan cewek abang? Yang kemarin itu Ayah, janda yang kontrak di kontrakan abang Neng. Oh, pantes mesra banget. Ya udah, pacaran aja Bang sama janda itu. Janda kan lebih menggoda. Abang mau jelasin Neng, kalau kemarin itu salah paham Neng. Nggak ada yang perlu dijelasin Bang. Lagian kan abang bukan siapa-siapa Mila. Jadi bebas, abang mau deket sama janda juga nggak masalah. Ya udah, Mila masuk dulu ya Bang, mau istirahat. Iya juga ya, baru sadar gua kalau gua bukan siapa-siapa. Tapi ngapa gua ngerasa udah deket banget ya sama Neng Mila? Rasanya Neng Mila udah ngontak di hati gua. Apa ini yang dinamakan cinta? Ya Tuhan, jika memang dia jodohku, maka dekatkanlah. Tapi jika dia bukan jodohku, maka jauhkanlah ya Tuhan, agar hati ini tidak merasakan sakit. Ya Allah, jika memang Mila jodohku, maka dekatkanlah ya Allah. Tapi jika dia bukan jodohku, maka jauhkanlah dia. Kalau bisa jangan jauh-jauh ya Allah, ntar saya bingung nyari Neng Mila. Kalau emang lu suka, perjuangin sampai dia yakin kalau lu bener-bener cinta sama dia. Wanita itu suka kalau diperjuangin, Wer. Ada Nyak. Iya Nyak. Dulu bapak lu suka memperjuangin Nyak. Hujan, badai, banjir bandang, tsunami, gempa bumi, semua dilewatin sama bapak lu. Makanya Nyak sampai nikah sama bapak lu. Berarti berat juga ya perjuangan bapak. Perjuangan yang berat akan mendapatkan kebahagiaan yang luar biasa, nah Doer. Kayaknya ini waktu yang tepat buat Doer memperjuangkan cinta Neng Mila. Doer yakin Neng Mila juga suka sama Doer dikit-dikit. Walaupun dikit tapi lama-lama jadi bukit. Ini saatnya Doer membuktikan kepada dunia kalau Doer laki-laki sejati. Bismillah. Semangat Doer. Semangat Doer. Buset dah, melekep amat ini ya. Teduh doang kagak hujan-hujan. Malahan anginnya kagak ada lagi. Giliran dikasih hujan, pengennya kering. Giliran dikasih kering, pengennya hujan. Mau lu apa sih, Meng? Pengennya sih adem terus, Mang. Kayak di kulkas. Dah, sono lu ke kutub utara jadi anak asuh beruang salju. Wah, suwe lu, Mang. Mang, kira-kira kapan selesainya ya rukonya Mang Toing? Udah kagak sabar pengen kerja ngader-ngader galon, Mang. Sabar, Meng. Yang penting taunya kita kerja. Buset, bingkoang dimakan sapi ini mah, alias kongko doang kagak ngopi. Lah, lu kayak bawang dicampur kecapi, alias ngomong doang kagak bawa kopi. Lah iya, Namanya ke Kerawang bawa meteran, alias bacot doang kagak punya pikiran. Buset, jadi pada pantun. Udah, ntar kita ngopi, Mang. Kalau gue maksuin ya. Kagak mau modar apa lu? Tibang pengen ngopi sampai nungguin lu maksuin, keburu Zeus innalillahi lih. Mang, kita numpang ngopi lagi ayo ke Mang Sungkem. Daripada di sini nemenin Jali, yang ada ketularan virus sungkan lagi kita. Wah, iya ya. Ayo Meng, kita palekin kuproy. Wah, kak. Masih terbayang-bayang aja gua sama kata-katanya Neng Mila. Dah, gimana jelasinnya ya kalau sebenarnya gua suka sama dia? Wer, sayur rebung udah mateng no. Mau makan gak lu? Ntar dulunya, nanggung ini ngabisin kopi. Kekong maat lu, ngopi mulu. Udah no, keburu adem sayurnya. Permisi Bang, Bu. Neng Aya, ngapa Neng? Waduh, bobo janda nih kayaknya. Nyak, kalau ngomong jangan sekata-katanya aja ngapa? Gak apa-apa Bang, emang bener kok, saya janda Bu. Sudah kuduga. Nyak, dah, maafinnya abang ya Neng. Iya gak apa-apa Bang, Ayah udah biasa kok. Ya udah, maaf ya Bu, kalau udah ganggu kalian. Iya, dialah. Nenek-nenek bener-bener dah bacotnya. Aduh. Ingat Wer, kalau sampai lu sama janda, kunci kontrakan nyambil alih lagi. Bodo amat. Neng Aya. Maafinnya abang ya Neng. Dia emang begitu Neng. Tapi sebenarnya dia baik ke orangnya. Gak apa-apa Bang, Ayah udah biasa kok. Emang udah resiko janda juga kok, yang selalu dipandang dan dinilai dari segi fisik dan penampilan. Tapi tetap aja Neng, abang jadi ngerasa kagak enak sama Neng. Yaudah sih santai aja Bang, udah Neng maklumin kok. Oh iya, tadi Neng mau ngapain ke rumah abang? Niatnya sih mau minta tolong jemput Ayah nanti malam di Kabin Cakung. Tapi nggak usah deh, nggak apa-apa. Nanti mesen ojek online aja. Waduh, gimana nih ya? Sebenarnya gua gak mau ada kesalahpahaman lagi di antara Mila sama Ayah. Gimana nih ya? Tapi kalau gue ingat kata-katanya Mila, jadi takut berharap berlebihan gua. Lah, kok diem Bang? Yaudah, Ayah mau masuk dulu ya. Mau tidur siang soalnya. Abang mau Neng, jemput Neng ntar malam. Nggak usah Bang. Nanti yang ada nyabang tambah murka kalau tahu abang deket sama Ayah. Yailah, diambil hati banget omongan nenek-nenek. Kita kan cuma temenan, masa kagak boleh juga sama dia? Iya sih Bang. Tapi kan dia tetap orang tua abang yang harus abang hormati lebih dari apapun. Udah tenang, urusan abang itu mah. Yaudah, ntar malam abang jemput. Sherlock aja tempatnya ya Neng. Iya udah deh, nanti aja Sherlock Bang. Cuma temen. Yaudah, abang balik lagi ya. Mau makan sayur rebung ono, kesukaan abang. Seandainya Bang Doer tahu yang sebenarnya, mungkin dia bakalan benci sama Mila. Mungkin dengan cara menghindar bisa buat dia jauh dari rasa kecewa nantinya. Tapi emang Bang Doer suka sama Mila? Aduh, kok jadi kepedean gini sih? Iya, halo. Oh, oke, siap bos. Iya. Ya udah, nanti malam Mila yang backup. Iya, selamat sore juga bos. Kem, bersihin lagi tuh bekas pasir sama sampah semen. Ya ilah, nggak dulu apa? Udah selesai, ini dasar orang kerjaan. Ya setidaknya kalau udah rapi kan enak kem liatnya. Kagak semak kayak muka lu. Dikata rawa kali muka gua. Iya udah ntar gua rapiin. Istirahat dulu Il, ngelempengin pinggang. Kerja mah jangan kaku-kaku banget Il. Di bawah santai aja. Santai wasaitai. Yang ada kalau kelamaan lu ngasuh, lu malah males bergerak lagi kan. Dah, bawel bener dah kerja sama lu Il. Ya, jadi nih mah gua bilangin bos toing. Buset, iya dah iya. Laki kok ngancem, laki macam apa lu Il? Tuh, kalau udah rapi kan mendingan dipandangnya. Iya ya, lebih terasa lega dilihat. Wah, udah kelar ini Il? Udah dong bos, sungkem gitu loh. Gua kagak nanya lu, buntut kura. Ya ilah, segitunya bos sama saya. Gimana Il, aman kan? Aman bos, alhamdulillah. Tinggal rumah bos doang, sama posnya besok. Udah ngasuh aja dulu, 2 hari kagak apa-apa. Jangan digenjot aja, Il. Ntar sakit lagi lu. Soalnya kagak ada asuransinya ini lo. Lah, lebih cepet lebih bagus, Bos. Soalnya kalau kerja ditunda-tunda, yang ada jadi males. Pret, dut, ces. Udah kalau saya sih, apa kata bos aja deh. Udah istirahat dulu, besok baru terusin lagi. Yaudah, gue mau ketemu ayang beb gue dulu. Udah, gue mau sholat johor dulu. Lah, terus ngapain ini? Ilok devo lagi. Tipis aja kali ya, devo tipis-tipis. Wih, udah jadi coy rukonya. Iya, gasik ya. Mantap juga kerja lu, Mang. Iyalah, emang gua orang sembarangan apa? Lon ngopi. Jatah reman. Sampai geledek banget dah lu. Kemarin kan udah cepet lu bawa kabur. Ini mau minta lagi. Sini gue pencet biji lu. Mau dong dipencet. Lah, kemarin Mang. Sekarang mah beda lagi. Ingat kem, kalau bukan karena gua, lu kagak bakalan dipakai sama Toing jadi kulinya. Bisa bener dah. Nih, ceban aja ya, ceban. Buset, ngedek gue lu mah itu. Udah, besok-besok kalau ada job kayak gini lagi, jangan kita rekomendasi pakai Mang Sungkemang. Tuh, begitu dah sama temen. Iya udah nih tuh. Kembalian sini gosap. Kagak ada gua. Lu ada, Ming? Boro-boro, Mang. Kalau ada, ngapain kita kemari? Ya udah, gini aja dah. Kabur! Iya. Lah. Ya, dialah. Kena lagi aja gue dihipnotis. Sekor deh nih gue. Awas lu kalau kesini lagi. Gue jadiin tumbal proyek lu berdua. Wah, kayak Neng Mila itu. Ngapain dia ya di depan ruko? Gue samperin kagak ya? Wah, iya. Gue kan bukan siapa-siapanya dia. Yang ada malu gue kalau marahin dia. Tapi penasaran sih gue. Ah, bodo amat ah. Bang, ojek bang. Neng yang kemarin. Jodoh emang agak kemana ya, Neng? Ngomong-ngomong, kalau duitnya cepean, kembaliannya buat abang lagi ya. Iya bang, ayo bang, udah malam. Berangkat. Kayak Bang Doer deh. Oh iya benar Bang Doer sama cewek yang kemarin. Kok rasanya sakit ya? Tapi ya udahlah, mungkin dia yang terbaik buat Bang Doer. Padahal Mila udah berharap punya cowok baik kayak Bang Doer. Tapi ya sudahlah. Gimana sih ini ya? Jadi dilema besar gua. Pokoknya gua kudu ngungkapin perasaan gua sama Neng Mila. Mau dia suka kek, kagak kek, yang penting gua udah ngungkapin. Daripada gua pendem aja, yang ada mati penasaran gua. Sebagai laki-laki sejati, gua kudu berani. Gua ke rumahnya dulu dah. Bismillah. Padahal Bang Doer bukan siapa-siapa Mila. Tapi kenapa Mila kepikiran aja ya? Apakah ini yang dinamakan cinta yang tumbuh dengan sendirinya? Tapi dia kan udah deket sama janda itu. Padahal baru kali ini Mila nemuin cowok baik kayak Bang Doer. Tapi Mila yakin kalau Bang Doer tahu siapa Mila, pasti Bang Doer bakalan jauhin Mila. Apa Mila ngomong jujur aja ya? Kalau gitu, Mila harus ketemu sama Bang Doer. Bang Doer. Mila aja duluan yang ngomong. Udah, Bang Doer aja duluan. Mila kan cewek, jadi harus Mila duluan. Bang Doer kan cowok, berarti Bang Doer duluan yang ngomong. Mila aja duluan gak apa-apa. Bang Doer aja duluan. Iyalah, gak ada yang mau ngalah ya. Cocok ini mah. Yaudah, kalau gitu abang duluan yang ngomong dah. Tapi kita ngomongnya di taman aja yuk, sambil santai-santai. Ayo bang. Jadi begini Mila, dah gimana ya mulainya? Ngomong aja bang, gak usah malu-malu kuda. Dah, abang kalau deket cewek cantik suka grogi, seakan-akan mulut abang terkunci gitu. Ngomong aja bang. Jadi begini Mil, sebenarnya abang itu Mil, abang berat amat ya. Anu apa bang? Anu Mil, jadi dari pertama kita ketemu, abang udah jatuh cinta sama Mila. Tiap detik, tiap menit, abang kepikiran Mila aja. Makanya abang harus ungkapin semua sama Mila kalau abang suka sama Mila. Ya walaupun abang nggak tahu Mila suka apa kagak sama abang, yang penting abang ungkapin semua perasaan abang ke Mila. Terus janda yang semalam jalan sama Bang Doer gimana? Abang nggak ada hubungan apa-apa Mil sama dia. Semalam abang cuma jemput dia pulang kerja doang. Kan udah pelukan sama Bang Doer kemarin. Itu juga salah paham Mil. Abang cuma narik dia doang. Soalnya ada mobil lewat. Kagak sengaja kepeluk. Swear dah, biar bibir abang tambah doer. Iya bang, Mila juga sebenarnya suka sama abang. Lah, yang bener Mil? Iya bang, soalnya Mila baru pertama kali nemuin cowok baik kayak Bang Doer. Alhamdulillah, berarti Mila suka juga sama abang ya? Suka bang, tapi... Tapi ngapa Mil? Tapi emang abang mau nerima Mila apa adanya? Udah jelas, abang pasti nerima Mila apa adanya. Udah cantik, soleha lagi. Yang jadi masalahnya, Mila nerima bibir abang apa adanya nggak? Masalahnya bukan soal itu bang. Terus, apa masalahnya? Mila takut kalau Mila jujur, abang jadi benci sama Mila. Kagak ada kata benci kalau buat Mila. Emang Mila mau jujur soal apa? Tapi abang janji ya, jangan marah. Abang janji kagak bakalan marah. Sebenarnya Mila kerja jadi admin slot bang. Astagfirullah, yang bener Mil, kok bisa? Iya bang, terpaksa Mila kerja jadi admin slot demi memenuhi kebutuhan hidup keluarga bang. Mila kan masih muda, kenapa nggak nyari kerjaan yang lain aja, yang halal? Iya bang, Mila tahu. Tapi waktu itu Mila terpaksa buat memenuhi kebutuhan hidup keluarga Mila. Ingat Mil, sekali haram tetap haram. Sesulit apapun kehidupan kita, tetaplah di jalan yang baik. Kehidupan yang sulit jangan dijadikan alasan buat kita masuk ke jalan yang buruk. Masih banyak kerjaan yang lebih baik. Semua tergantung niat kita. Bang Doer, bener kan? Pasti Bang Doer nggak mau nerima Mila kalau dia tahu Mila admin slot. Maafin Mila ya bang, udah ngecewain Bang Doer. Ya Tuhan, cobaan apa lagi ini? Giliran udah suka sama suka, ada aja cobaannya. Masa gue pacaran sama admin slot, ntar gue ketularan rungkat lagi. Ini pelajaran berharga buat gue. Mila yang terlihat baik, gak selalu baik. Ayah yang terlihat buruk, gak selalu buruk. Wih, tumben Bang Doer di sini. Ngapa lu, Meng? Gue makan lu. Buset, emang saya makanan apa? Gue lagi pengen makan orang nih, Meng. Ada apaan sih kawanku Doer? Kayaknya ada masalah yang begitu besar. Curhat dong sama kawanmu ini. Iya Bang Doer, kalau ada masalah jangan dipendam sendiri. Ntar stres bunuh diri dah. Kalau lu banyak masalah, bagi Cimeng aja dah, biar dia ngerasain. Wah, kak. Hidup saya udah susah, Mang. Jangan dibagi masalah, bagi duit aja sini. Hihi. Iya, Uk. Gue lagi ada masalah soal dunia percintaan gua. Ya udah, curhat aja sama kita. Kali aja ada jalan keluar. Iya, Mang Doer. Ya udah, gue mau curhat sama lo. Tapi kalau curhat nggak ada kopinya, nggak seru, Mang. Seakan-akan otak nggak jalan ntar. Ya udah ya, nih beli kopi dah. Ini baru saya suka. Jadi begitu, Uk. Ternyata cewek yang gue suka kerjanya jadi admin slot. Kalau gue pacaran sama dia, yang ada gue kena apesnya. Kan enak, Mang. Kalau pacaran sama admin slot, lu bisa depo gratis, bisa maksuin tiap hari, bisa WD setiap saat. Bener banget lu, Meng. Gue mau itu punya cewek admin slot. Jadi bisa ditembak kali 1000 mulu tiap hari. Wah, iya, dialah. Orang mah kasih solusi kek. Ini mah nambah masalah curhat sama lu. Kalau solusi saya sih pacarin aja, Mang. Ntar kenalin dah sama kita, biar kita bisa depo gratis. Setuju gua sama lu, Meng. Jadi kita bisa WD kapanpun yang kita mau. Itu mah enak di lu, kagak enak di gua. Iya ilah, enakin aja, Mang. Ntar kita bagi dua hasil WD-nya, Mang. Kapan lagi bisa WD setiap saat? Wah, kakak. Iya ilah, kagak ada solusinya curhat sama lu berdua. Yang ada kusut semua ini mah. Rugi kopi dah gua. Kesempatan gak datang dua kali, Mang. Mumpung ada kesempatan, Wer. Sikat aja udah. Kagak. Kagak mau gua. Kayak kagak ada cewek yang lebih bener aja. Buset dah. Di sini lu, Meng. Pantes gue cari-cari ke rumah lu kagak ada. Emang apa, Ing? Lu nyari kita? Gue mau ngajak lu beli alat buat isi galon, Uk. Soalnya ruko gue udah jadi. Alhamdulillah kerja juga kita, Mang Kauk. Ngomong-ngomong, tumben lu bertiga di sini. Lu nggak ke pasar, Wer? Lagi males ngapa-ngapain gua. Emang ada apa gerangan sih, kawan? Gua lagi curhat sama Kauk sama Cimeng. Bukannya ngasih solusi, nambah masalah. Kagak cocok dah, Cimeng sama Kauk diajak curhat. Saya kalau diajak makan baru cocok, Mang. Emang ada masalah apa lu? Coba ngomong dong sama gua. Siapa tahu gua bisa ngasih masukan. Jadi begini, Ing. Cewek yang selama ini gua suka, ternyata kerjanya jadi admin slot. Malahan gua udah suka sama suka. Ada aja dah halangannya. Terus lu udah jadian sama dia? Tadinya gua mau pacaran sama dia. Pas dia ngomong kalau dia admin slot, gua mikir-mikir lagi, Ing. Ntar kalau misalnya gua jadi sama dia, masa mau malam pertama harus depo dulu? Kan kagak lucu. Mungkin dia terpaksa, Wer, kerja jadi admin slot. Lu jangan langsung ambil kesimpulan. Namanya hidup kan kita nggak tahu dia susahnya bagaimana. Orang kalau lagi susah banyak yang gelap, Wer, matanya. Ya kan banyak kerjaan yang lain, Ing, yang lebih baik. Sebenarnya ini kesempatan buat lu, Wer. Maksud lu kesempatan gimana, Ing? Lu kan sebagai lelaki harusnya lu bisa membimbing wanita lu ke jalan yang benar. Mungkin sekarang dia masih bengkok. Coba lu berusaha buat ngelurusin dia, Wer. Selain lu dapet cinta, lu juga bisa dapat pahala kalau lu bisa menuntun dia ke jalan yang benar. Gue yakin sekarang dia butuh lelaki yang bisa menuntun dia ke jalan yang lurus. Gue juga yakin lu bisa, Wer. Iya juga ya. Baru kepikiran gue. Jadi gue harus gimana nih, Ing? Kalau emang lu sama-sama suka, ya udah, coba lu tuntun dia ke jalan yang benar. Kita sebagai lelaki bakal jadi imam, Wer, dalam keluarga. Gue yakin lu bisa jadi pahlawan buat dia. Makasih ya, Ing, lu udah ngeyakinin gue. Gue bakalan ngomong sama Neng Mila kalau gue bakalan jadi pahlawan buat dia. Saya baru ngomong begitu. Keduluan Mang Toing. Sama, Meng. Wah, kak. Makan deh kebo lu, Meng. Wah, kak.